Hello and welcome to Financial Success Model. Moi la naam tu Sheetal Gurung ase aru moi debt free expert, Women on Wealth te. Aru aji laga itu webinar apni khan para recording tu sai ase. Itu webinar te aha karne, itu sabole karne, time ula karne, thank you so much. India te khali ekta maiki, tinta maiki te khali ekta maiki investing nijor para kore. Baki sob tu mota khan para investing kore ase. To apni khan itu video sai kena interest lua karne itu apni khan itu one out of three women te participate kore ase. Itu webinar itya apni khan para sabole start korise koile full mind and body yate present rakhi kena sabi. Itu webinar te apni khan para apni khan laga life bi change kuribole paribo. Inika hi ekta free webinar moi para attend kura time te moi laga financial life bi change hoise. To moi laga effort tu thakibo apni khan karne full value create kuribole. Aru apni khan la responsibility ase itu webinar sai kena nijor life karne full value lobole karne. Okay, to itu apni khan laga itu distraction free area banai na bohi kena itu sabi. Aru pen aru paper loi kena bohibi. Kile mane, moi la recommendation thakibo that naya naya concepts khan bi hikibole paribo itu video te, to itu karne itu notes tu banabi apni khan, okay? Aru itu kiman apni khan para moi para practical tools khan share kurise koile kiman apni khan para life te jai kena apply kuribo, imani apni khan bi benefit tu pabo. To I hope apni khan sob tu ready ase. Aru if you're ready, then I am ready for you. Itu aji laga webinar te ami khan para tinta cheez la kotha kuribo. The three phases of wealth creation, wealth create kura laga alag alag stages khan ki ki thake. Number two, roadmap, debt to freedom. Aru number three, ami khan para nijor para wealth create kuribole ase koise koile to kinia kurna kuribo. Itu steps laga ami khan para kotha kuribo itu webinar te. Okay, and I trust and hope that end of this webinar tak apni khan para video saise koile apni khan para absolute clarity pabo. Next steps tu ki kuri kena jabole ase itu laga clarity tu pabo. Okay, a little background. Women on Wealth tu ki ase? Women on Wealth tu ekta maiki khan laga community ase, aru yate ami khan para maiki khan ke nijor laga financial situation, nijor laga finances tu kinika kurna take charge kuribo itu hikai. Aru itu kinika hikai koile ami online financial coaching and training programs para hikai. Aru Women on Wealth te maiki khan ahi kena nijor confidently aru independently kinika puisa manage kuribo aru invest kurna grow kura sabo, itu tu tahan para tools and structures tu hike. Yad rakhibi, ami khan financial advisors nohoi, financial educators ase. Kile mane Women on Wealth laga ekta motive tu ase, maiki khan ke independent banabole, aru financial advice hi di thakise koile to apni khan dependent hi thakibo. To itu karne ami khan para financial education diye, so that itu education para lifelong apni khan ke serve tu kuribo. Women on Wealth tu almost 10 years hoise, aji la din te tu record kura tu 10th year running. Aru maiki khan yate ki ki problems loi kena ahe aru ki ki solve kuribole ami khan para help kore koise koile, tahan paycheck to paycheck, salary ahi kena khotom hobo aru salary rukhibo, itu laga cycle para ulabole, bahar te ulabole, itu te bi modot kore. Maiki khan puisa save kuri napare, nohole bi loan te ase, debt te ase koise koile, invest kuribole mon ase hoile bi knowledge nai, kinika invest kuribo, kinika nijor laga investment portfolio tu banabo, itu sob hikibole tahan ahe. Basics in finances nai koile yate ahi kena hikibole pare. Aru investment te puila nokuri kena thakise koile bi aji la din te maiki khan para nijor knowledge lagai na invest kura para tahan 40% up to 80% inika bi investment returns tu tahan para generate kuri ase. Aru kunuba ami khan dependent ase, bankers, brokers, sati khan, nohole bi baba, husband, tahan logot depend kuri na hi investment decision loi ase koise koile, tahan yate ahi kena education, financial education loi kena itu para bi bahar te ulai kena ase tahan. Aru nijor laga goals khan ami khan bishi bishi thakibo. Diamond ring para loi kena nijor laga property, ghor banabole, holiday te jabole, aru financial freedom pabole, itu sob to ami khan para yate maiki khan ke kinika kurna financial plan banai na itu tak punchibo, itu la rasta khan sob to kotha kore. Ami khan para ekta internal survey kurise, means Itu financial education kile Nagaland karne aru debt free initiative kile Nagaland karne koishe koile to internal survey de ahishe that 80% Nagaland de thaka manu khan to emergency fund nai. Aru 88% to kinika ekta nijor karne health insurance kinibo, itu bi tahan clarity to nai. Aru 83% pra retirement life karne kiman puisa lagibo na, itu bi knowledge nai, inika tahan pra survey de respond korishe. Aru ekta bishi dangor problem ami khan pra Nagaland de dikhi thaka to interest de loan lua manu khan ase. Aru 120% per annum laga interest de bi local loan khan loi kena ase. To itu loan pra ulabole mushkil de thakina, diktar de thakina manu khan bishi khan ase. To itu karne ami khan pra itu financial education laga rasta to loishe koile to itu problems khan sob to solve kuri kena jabole paribo. Itu laga ekta hope ase. Aru itu gap, main gap to ami khan ase financial education. Kile mane regular education system pra ami khan puisa kamabole la rasta, skill, itu laga rasta de loi ja hoile bi, kinika kurna puisa manage kurna grow kuribo, itu to nihikai. And that's a systemic gap. Itu individual laga eku fault nai. System te hi itu exist nokore. To itu gap to ami khan pra kurai ase. Okay. Aro etia moi laga background olop dibo, moi to Mokokchung pra hi, Eddie Douglas Higher Secondary School pra moi puri kena ulai kena Fazl Ali College te graduate kuri kena moi laga first job karne moi Mumbai te jaise. Aro tate jai kena moi bhabise dangor city te jabo, educated, to dangor poisa kamabo tate koina family ke bishi help kuribo, nijor ke alag alag stages te pungcha sabo, inia na jaise. But tate jai kena moi laga experience to thakise that I was always broke. Almost end of the month te moi laga poisa to, bank to khali thakibo, inika experience thakise. Aro moi overtime bi kuri thakise, weekend te bi kam kuribo, extra hours di kena extra poisa bi kamaise. Hoile bi itu extra poisa ana pra bi moi laga situation to change kura nai. Kile mane I still found myself broke at the end of the month. Aro inika bi nohoi that moi parties te jai thakise, restaurants te eating out kuri thakise bishi wala, nohole malls te shopping, branded shopping kuri thakise, inika bi nohoi. Itu situation hoi kena bi moi, you know, end of the month te puisa nathakina inika hi chuli thakise. To itu piche te moi Delhi te aise, aru yate bi moi kam kura start hoise. Aru yate bi moi la cycle to same hi chulise. I did not realize that moi financial skill thaka nai. Ketiaba moi nijor ke bi blame kuri thakise, moi commerce purise koile, moi maybe smart hobole thakise, puisa manage kura te. Hoile bi moi tu science background pra thaka karne moi inika olop, you know, poor in money management ase bula inika bhabi thakise moi. To moi luckily 10 years kam kuri kena, kamai kena thaki na, same cycle hi chuli thakise. On top of that, actually, moi credit card debt bi thakise. Credit card ekta kiman mushkil pra itu moi cancel kurise. Itu piche te aru second credit card bi loi kena moi same debt cycle te phasi kena jaise. Pura puri puisa pay hi kuribole napara, inika moi situation, aru saving bi nai, investing bi nai, inika kurna moi 10 years to moi laga initial earning life to thakise. Then fortunately, ek din moi ke inika free webinar te moi laga aunty pra introduce kurise, you know, aru itu webinar te aha time te moi ke hudise, itu to offline hoi thakise, itu te hudise, moi la lifetime te moi kiman incoming puisa to ahise moi la life te. To moi itu calculate koram te aru bhabi sabi, ketia broke hi hoi thake, month end te puisa nathake, inia kora time te to obviously ami khan pra lage, moi to bishi nakamai hobola, inia hona na. Hoile bi itu din te moi pra life te first time calculate kora time te saise that, oh my God, 28 lakhs kamai kena thakise moi. Then the next question was, acha, to 28 lakhs kamaise koise bole, what do you have to show for it? Itu pra apuni pra ki assets build korise? Aru moi itu time te silent thakise. Kile mane moi la hat te eku assets thaka nai, eku build kora nai, eku saving bi thaka nai. On top of that, moi ulta credit card debt te phasi kena to moi laga financial value to actually negative te thakise, net worth to. To Itui thakishe moi laga life te dikhabole. And that was the moment. Itu moment te moi ba realize kurishe that, hey, moi aru 10 sal kamai kena, hard work kuri kena, jai kena kurishe koile bi, aru poisa bi bishi kamabo bula, hoile bi inika hi chuli thakishe koile to aru 10 sal piche te bi saishe koile to moi to zero te thakibo, ekko nathakibo. To itu moment thakishe when I had to make a choice. Moi choose kuri thakishe that moi financially successful path te jabo ya inika hi thakibo. And that's when moi pra choose kurishe, no, moi nijor laga financial future to change kuribo. Itu karne moi pra Women on Wealth te join kurishe. Aru itu yate ahi kena moi pra Money Gym program first join kurishe. And the first thing I did was moi la kiman bi chutu mutu loans khan thakishe, friends khan lot poisa mangi kena aru credit card la loan, itu tu moi program bitor te hi complete kuri dishe. Aru itu time te tu fascinatingly enough, moi job bi change kura, moi la comfortable job tu chari kena moi freelancing enia kurna birai thakishe. So, first and foremost, debt free kurishe moi within the program, and I can never forget moi laga mentor pra Priyanka Bhatia pra tai pra moi ke hudishe, "Sheetal, aji tu la program la last day ase, aji tu ki loi kena jai ase?" kuishe. Aya, Priyanka, moi next month moi laga salary aha time te na, moi la salary tu moi laga hi hobo, kun ke bi dibole nalagibo. Itu wala feeling tu moi kiman time karne thaka nai moi la life te. Tu itu khushi tu moi loi kena jai ase. I can never forget that moment. Moi tai laga car te bohi kena thakishe, I can remember that. Of course, next day, moi la goals tu bishi thakishe. First goal tu moi emergency fund build kuribole la thakishe. Health insurance thik thak kuribole la thakishe. Moi life insurance nalagi thakishe, kile mane moi la parents khan, moi eku dependents khan thaka nai. Most importantly, kile mane moi job te thakishe, to tax saving plan kurina tax instruments khan te saving, investment kuribole itu bi shuru hoishe. Life te ketia bi inia kurina thaka nai, to I got started. Another thing is moi pra stock investing. Moi pra huni kena thakishe stock investing te poisa banabole pare inia kurina, hoile moi kinia kuri najani thakishe. Hoile bi yate ahi kena Women on Wealth community moi pra hikishe, aru today I am successfully investing in the stock market. Moi itu kobo, moi confidently invest kore aru moi community te hamesha learn kuri thake. Aru moi laga biggest, one of my bigger passions is travel. Poila poisa hat te na thaka time te to chutu mutu travel opportunities bi moi pra mana kuri thakishe, kile mane poisa nai enika thakishe. Hoile bi yate ahi kena etu sob saving khan, investing khan hiki kena poisa manage kuri kena moi poisa save kuri kena moi first trip to moi Kerala te solo trip jaise, Kerala aru Thailand. Etu piche te moi Nepal te on a 7-day trek to Annapurna Base Camp jaise, which was beautiful. Then moi Japan te jabole moi laga long term, you know, dream destination thakishe Japan to. To moi etu karne save kuri kuri na almost 2-3 years to moi save kuri kena 2019 te moi 2-week vacation moi Japan te jaise, plus etu time te moi pra Hong Kong and Singapore bi cover kurina aise. To etu sob kura pra moi ke confidence dishe that, okay, moi life te big financial goals thakile moi inika chulile to moi etu bi reach kuribole paribo. Inika moi laga confidence to aise, and that's what has given me the confidence and the zeal to continue doing this. Aru moi pra ki experience kurishe, etu tu moi dusra maiki khan ke bi available kurai dibole mon ase, because it is possible. Ami khan khali financial skill or financial education hi loishe koile tu etu sob tu possible ase. Another big, I think, inspiration I got is, poila to moi bhabi thakishe, oh, 60 years tak kam kuribo, etu piche te after retirement najani ki kuribo enika thakishe, but yate ahi kena to I can see that moi la life to 60 piche te bi moi pra ki kuribole mon ase, enika la life to moi vision te ase. Aro etu karne moi debt pra ulaishe, moi hikishe, poisa save kurishe, aro moi manu khan ke bi modot kuri ase, aro moi la life bi moi kinika chula lui kena jabole moi enika kuribole para pra, I'm bringing this to all of you through Women on Wealth. Aro ami la vision tu ase debt free Nagaland, debt free Northeast. Aro etu kinika hobo koile, every ghor te maiki khan financially educated, Enika financially educated homes hoishe koile toh, of course, ami khan la Nagaland toh debt free hobo. I hope you are ready for that too. Okay, so itu laga webinar te moi para moi la best dibo, aru ami khan para moi para ki personal finance blueprint apply kurishe aru moi itya tate para action loi kena kote punjishe, itu sob toh moi apni khan logot bi share kuribo, aru itu webinar laga end te ekta opportunity thakibo apni khan ke bi itu rasta toh apni khan para bi lobole karne. Okay, so let us begin. Now, first and foremost, apni khan para olop time di kena bhabibi, apni khan la financial goals tu ki ase? Itu webinar apni khan para kile sai ase? Okay, apni khan kiba kibi tu, kiba ekta tu bisari ase bula. Okay, many people, maiki khan para share kore tahan la financial goals khan tu maybe retirement, bacha khan ase koile bacha khan laga proper education, future education karne puisa jama kuribole mon ase, bhal education dibole mon ase, ghor banabole mon ase, holiday te jabole mon ase, nijoke financially secure kuribole mon ase, nohoile bi financial freedom means moi kam nokorile bi moi laga puisa toh ahi thakibole laga enika life takhan para lagi kena financial goals khan toh likhe. To enika hi apni khan bi paper pen loi kena bohi ase. To I'm gonna take a short break here. To itu time te apni khan para likhibi ki karne ahishe, itu ki karne tu video tu sai ase. Okay, so I'm gonna just pause and be with you while you write down apni khan la financial goals. We'll take a few minutes. Kunuba laga financial goals, so maybe debt free hobole bi thakibo. Okay. So, apni khan para financial goals likhishi koishi koile to, the second step is, apni khan laga financial challenges ki ase? Ki challenges thaka para itu financial goals to punchibole napare, nohoile bi financial goals te kam kuribole shuru bi hua nai. Itya itu bhabibi, challenges to struggles ki ki ase, financial struggles. Aro itu te, for example, maiki khan para share kore takhan saving kuribole napare, nohoile living paycheck to paycheck, loan te ase, itu karne takhan para financial goals start kuribole napare, itu la kam kuribole. Kinaba khan para koi takhan financial knowledge nai, nohoile bhoi lage investing kuribole. Itu challenges khan koi takhan para. To enika hi apni khan la bi challenges ase koile likhibi, aro dusra bi ase koile bi apni khan para itu bi likhibi. Aro itu challenges to, of course, you know, goals or challenges, itu itya to aha nohoi, apni khan laga life to olop time para chuli thakibo itu, right? So I'm gonna take a pause here. Apni khan challenges to likhi lobi itu time te. Okay, apni khan para video pause kurina bi likhibole paribo and come back, right? So now, itu ami khan la challenges ase, aru itu financial goals ase koile, itu challenges ami khan para kitia tak nahatabo, itu financial goals te punchibole tu ami khan para diktar pabo. Okay? Ami khan para either punchibo, nohoile bi bishi chutu chutu steps enika hi hoi kena jabo. Okay? Aru apni khan para ki ki challenges loishe, itu bishi challenges khan bi thakibo, aru itu itya apni khan para introduction video sa de, itu para sob tu clear kuri na paribo. Hoile bi kunuba kunuba steps to cover kuribo, aru actually ekta first step apni khan para lobole para enika laga result tu produce kuribole mon jabo itu video recording laga end te. So I hope you're ready. To aji laga main takeaways to ase the three secrets. Three secrets, ki ki hikibo apni khan para? Number one is three phases of wealth creation. Number two, roadmap to freedom from debt. And number three, ami khan para hikibo how to get started. Okay. Now let's talk about the three phases of wealth creation. The first phase is, itu likhi lobi de, accumulation phase. Means, poisa accumulate kura laga phase thake. Etu first step ase. Because ami khan pra accumulate kuri kena hi invest kurna grow kuribo. To by chance pra apni khan pra accumulation, means saving kuribole tan ase, nohoile bi loan de ase, inia kurishe koile apni khan la financial challenge to accumulation phase de thakibo. That you're just not able to accumulate wealth. Okay. Now, number two phase ase growth phase. Okay. Now, first, before talking about the growth phase, ami khan pra, manu khan pra, you know, ami khan schemes khan bishi, LIC schemes khan, kiba kibi LIC to naam hi ase, but kiba kibi policies khan bishi enika dikhe. Now, etu policies te koi that apuni khan pra bi hunishe, nohoile maybe apuni khan pra kinishe bi hobola etu enika policy, right? Where tai khan pra koi 1 lakh ekta saal te invest kuribi, 10 years karne 1 lakh, 1 lakh invest kurna jabi, which means total 10 lakhs invest kuribi. Aro etu piche te 20 years laga piche te apuni khan pra 22 lakhs kamabo. To ami khan, wah, iman bhal, more than double hoi jai. 20 years time te ami khan la poisa to khali 10 lakhs invest kuribo, 22 lakhs hoishe, inia bhabi. Hoile bi, etu scheme te actually pra bhal pra saishe koile, 20 years piche te, because of inflation, etu laga poisa laga value tu komti hoi jabo. To hat te pa time te tu ami khan pra utu time te 20 years piche te lagibo, wow, 22 lakhs. But actually, etu poisa laga value to ami khan pra inflation to 5% te loishe koile bi, etu poisa 22 lakhs laga actual value future te approximate value to only 8.2 lakhs thakibo. Okay, now then it's important to understand inflation ki ase. Inflation is, in simple terms, is the rate at which things are becoming expensive. Ami khan pra experience kuri thakibo. Everyday market te ja time te experience kuri thakibo. Saman khan to dam to uthi kena jai ase. Petrol hi sabi, you know, it's been on the rise. Recently rupees 100 touch kuri kena cross bi kurishe. So the rate at which things are becoming expensive is, in simple terms, inflation. Hindi te tu mehengai bi kore. Aru ami khan pra as individuals, ami khan as citizens, ami khan pra itu experience kore. Now, example, moi ba kobo Amul butter, ami khan la favorite ase. 500 grams Amul butter, 35 years ago, itu laga price thakishe 6 rupees 50 paise. Imagine, under 10 rupees te 500 grams Amul butter itu time te pai thakishe. Aji laga din te same product, in the sense same quantity, 500 grams Amul butter aji la din te 235 rupees ase. So 6 rupees 50 paise pra ami khan itu 235 pay kura karne ami khan pra bishi Amul butter pai ase nohoi, same ase. And that's how things are becoming expensive, right? Same product kinibole aji la din te ami khan pra bishi poisa dibo. And which is why itu 20 lakhs ami khan pra 22 lakhs pa do actual value do hobo about 8.5 lakhs or 8.2 lakhs, right? Now, which means that itu saman khan to dam hoi ase koile, ami khan pra itu poisa, ami khan la poisa to grow hoa sabole mon ase koile to it has to beat inflation. Aru analyst khan pra bishi pra koi, government pra maybe 5, 6% inflation currently inika newspaper te print kurile bi, analyst khan pra koi about 8% inflation ase, which means about 8% te ami khan saman khan, consumer products to 8% pra increase hoi ase. Aru itu te education te inflation India te etia ase about 11 to 12%, which means every year te 11, 12% increase hoi ase. Medical inflation is about 15%, 15, 18% though every year medical, you know, surgeries or ki ki ami medical te lagi itu laga cost to about 15 to 18% pra increase hoi ase. So imagine kuribi ami pra kiman poisa save kurishe koile bi itu in rise of cost of living ko bi itu ami khan para beat kuri na parile to ami khan la puisa to ketia bi ami khan para grow hua to experience nokoribo. Hamesha ami khan para maybe we'll just try to catch up, right? We'll just try to make ends meet. Aru itu karne ami khan para puisa to grow kuribole karne investing to ami khan para adopt to kuribole lage. Okay? Itu step number one, secret number one de, third phase. So we've talked about accumulation, growth. Third phase is income phase. Now, ami khan para bishi manu khan, apni khan la bi savings account khan thakibo, fixed deposits khan maybe thakibo, recurring deposits khan kore. Now, ami khan para puisa khali savings bank account te rakhishe koile kiman return pai bhabe apni khan para bi? Just think. I hope you have a number in mind. Savings bank account te aji la din te puisa ami khan para rakhishe koile per year te about, you know, 2 to 4% enika ami khan para return generate kore per year te. Clearly, itu para inflation to beat nokoribo. In fact, mani bi 6% hi ase inflation koile bi, puisa to savings bank account te rakhishe koile to savings bank account para 4% bi dishe koile bi, actually, ami khan para savings bank account te rakha para 6 minus 4%, 2% to ami khan para puisa to lose out kuri ase. Actually, ami khan la savings account te rakha para kile mane iman to grow nokore to puisa la value to niche te jai ase by 2%. If inflation is 6%, right? And if savings account te ami khan para 4% pai ase hoishe koile. Enika hi fixed deposit khan, on an average, ajikali fixed deposits khan para di 5%, 6% bi, maybe it's on the higher side. Still, inflation ke beat nokore. Still, ami khan la puisa to grow kura nai. Enika ase. Post office savings khan, safe government schemes khan de, about 7%, within 7 to 8% enika di. Okay? Different schemes, itu bi alag alag eligibility ase. Now, itu para either it will not beat inflation, just about beat inflation. In most cases, safe investments instruments para inflation to beat kuribole napare. Okay? Because like I said, analysts khan para koi 8% enika de inflation ase. To ami khan la puisa grow hi kura nai koishe koile to income to kot para ahibo? Because itu grow kurishe koile tate para ekta point ahibo, income generate hua start hobo. To ami khan financial freedom lagishe koile to we have to look at inflation beating investments. Okay, to itu karne saving te hi narakhibi, bhoi lagi kena, because bishi manu khan para koi, "Oh, dusra investment kuribole bhoi lage, risk ase." But I think there is also risk in just keeping your money there and not letting it grow. Itu la bi kiba to damage to ase. Okay, so I hope moi ba inflation laga olop concept to apni khan karne clear kuribole parishe. Aro income phase te kile important ase, focus iman ahishe etia koile to COVID laga time te manu khan para bishi experience kurishe, either job loss nohole bi salary to komti hua. To itu karne bi important ase ami khan la puisa to grow and income dibole laga phases te punchibole karne. Okay, aru usually manu khan para bhabe, moi first bishi save kuribo, itu piche te invest kuribo, right? Now, itu la danger tu ase, ami khan para khali save, save, save kuri ase koile to itu inflation para value tu puisa la komti hui na jabo. So actually, saving and investing aru income tu simultaneous eki logot bi chole. Itu ekta ekta phase alag alag kuribole nohoi. Okay, ami khan para intelligently move kuribole ase koile save and then invest and see your money growing. Initially chutu amount te ahibo, hoile bi income aha tu shuru hobo. So etu karne etu tinta phases ke ami khan para bhal para nijor la life te apply kurishe koile to ami khan para wealth create kuribole start kuribo. To etu khali save kurna piche te moi invest kuribo enika laga time tu nai ajikali la time tu. Etia la time ase, go ahead, learn about investing and start investing. Kile mane, ami khan kiman joldi invest kuribo, imane bishi ami khan la puisa grow kuribole laga tai ke time and space ami khan para dibo. Okay, so that was about the three phases of wealth creation. Now, enika ami khan la community te bishi maiki khan ase, jun para ahi kena yate sikhi kena saving nokora khan bi saving kore start hoi kena itya takhan income, chutu amount hoile bi income generate kuri ase. Aru enika hi examples khan bishi apni khan para ami la Facebook page nohole Instagram te jaise koile apni khan para sabole paribo. Now let's move on to secret number two. Ami la second concept tu ki ase? Debt to freedom. Itu bishi important ase kile mane ami khan para bishi manu khan debt te ase, takhan para admit bi kore, aru etu karne solution tu lage ami khan. Now, first thing to remember is that number one is debt to freedom te assets ki ase, liabilities ki ase. Assets matlab ami khan laga investments khan, itu tai laga capital tu appreciate kore, okay? Ami khan itu increase hua dikhe. Kote invest kurishe koile itu grow hua dikhe. That's an asset. Be it gold, nohole ami khan even if low return ase koile bi fixed deposits khan, mutual funds khan, stocks, itu sob to ami khan la assets ase. Okay? Itu pra poisa to ami khan la life te ane. On the other hand, liabilities koishe koile ami khan la life pra poisa jai jai. Liabilities, like debt is a liability. Itu thaka pra ami khan laga interest to pay hoina aru bi pocket pra poisa to bishi wala jai. Right? So itu karne ami khan pra ki ki saman kini ase, itu liability ase ya asset ase, itu jani bole lage. So ami khan pra assets and liabilities la kotha kori ase, aro moi mola favorite example ekta dibo. Ami khan bishi manu khan pra maybe bhabe that gari kini shikule to itu ekta asset ase. Hoile bi itu asset ase na liability ase? Let's look at that. Ami khan personal use karne car kini shikule, of course, ami khan la lifestyle laga upor te depend koribo. For example, itu eni ekta business investment ase koishe koile, gari thaka pra ami khan la business to aru bi bhal kurna chulibo, profit anibo, for example, delivery te use hoi ase, then itu business karne asset bi hobole paribo, because itu thaka pra ami khan pra bishi wala profit generate kuri ase, revenue increase hoise. Hoile bi personal use karne koishe koile to, ketia ami khan pra gari kinibo, showroom pra ulai kena piche te to, its value immediately drops. Itu depreciating asset koi itu ke. Appreciating asset to nohoi. Depreciate kuri jai itu la value over a period of time, right? Gari showroom pra ulabo, value niche te hobo. Itu EMI ami khan pra pay kuri lagibo. Itu te petrol dhalibole lagibo, insurance lobole lagibo, various maintenance, servicing, itu khan pay kore, right? So, enika howa pra poisa tu ja laga rasta tu bishi wala ase. To ami khan pra cash pra nikini shikule tu aru interest bi pay kuribo on the car loan. To itu karne car for a lot of people is a liability. Okay? To ami khan clear hobole lage tu liability ase na asset ase aru kiman paribo ami khan pra wealth create kuribole mon ase koile tu assets te hi ami khan la poisa tu dhalibole lage. Now next is how much debt is too much debt? Now, yes, I get the kunuba situation, for example, home loan loishe koishe koile, ghor banabole ase koile home loan loi, because itu ekta big ticket ami khan purchase thake life te. Maybe one of the biggest purchases we'll make in life. To ghor kinishe ami khan pra, aro let's say ekta personal loan bi ase, maybe gari bi kinishe. To medical emergency aha pra ami khan pra tate bi ekta, you know, loan loishe koile, multiple loans enika loishe koile, bishi hoishe koile to ami khan laga survival will be threatened, right? Threatened may be a really heavy word. Hoile bi ami khan pra income pra maybe itu sob monthly payments khan support kuribole naparibo. Aru debt free hobole bi ami khan pra time bishi lobole paribo. To generally, ekta budgeting rule te bi enika koi that 50-30-20 enika, 50% needs te hi spend kuribi, 20% kiba investments khan, debt freedom enika, aru 30% itu wants te spend kuribi. Enika general thumb rule ase 50 30 20. However, ami khan pra koshish kuribo lage that maximum income ami khan la salary pra 1 month te 30% pra bishi tu ami khan loans khan tirabole laga tu narakhibo lage. Kile mane ketia itu pra bishi jabo ami khan laga needs aru wants khan tu compromise hobo. The life will become difficult and uncomfortable. To itu karne itu ekta recommended number ase. Of course, apni khan pra lifestyle hisab te, you know, 100% bi debt freedom te pay kuribole parishe koile tu itu bhal hola. The next is system to debt repayment. Okay. Kinika pay kuribo? Mostly moi ba experience kura to Nagaland te manu khan ba share kore. Kun pra multiple loan ase, kun pra bishi pressure di ase, tai laga poisa to ami khan ba first pay kuribole koshish kore. Na enika random, random chulise koile, tai ke pay kura nai, dusra interest to pay kuribole para nai, interest increase hoise, enika hoi thake. Ketia ami khan pra enika hoise koile to ketia ulabole debt pra? Itu karne para tak ekta systematic flow ekta thakibole lage. To two ways ami khan pra kuribole para to ekta snowball and ekta koi ami khan pra avalanche method. Itu universally apni khan pra sabole bi paribo. Systematic. First and foremost, paper ekta te clearly likhibole lage kiman loan loi kena ase, 1, 2, 3, 4, kiman loan loi kena ase, kiman amount principal, kiman loise, kiman interest te percentage te loise, aru kiman every month EMI jai ase. Itu sob to clearly likhi kena sabi. Next is, ekta approach apni khan pra kuribole paribo, smallest amount. Let's say 10,000, 50,000, 1 lakh, enika laga apni khan tinta loan ase koise koile to. First and foremost, 10,000 to ami khan pra knock out kuri dibo para tak. Itu ketia knock out hobo to next 50,000 target kuribo. Then itu poisa to aru adjust kurina 1 lakh to knock out kuribole koshish kuribo. Enia hoina chutu para loina dangor amount tak jabole koshish kuribo. Itu ekta approach ase, systematic. Aru itu te ekta benefit bi ase that every month decision making kuribole na pare. Acha, itu kun ke pay kuru, kun pay nai. Systematically, you know, poisa aise koile itu ke hi pay kuru. Of course, interest to sob ke di kena jabole koshish to thakibo. The next one is dangor percentage. Okay, dangor interest percentage pra niche te ahibo, which means kunuba to maybe tinta loan ase koile 10%, maybe 8% or 5% te loi kena ase koile dangor percent itu target kuribo, which means 10% first target kuribo, itu ke khotom kuribole. Aru itu piche te next chutu wala amount te, kile mane kiman dangor percent ase, imani dangor interest pay kurina jai. Of course, these are the two approaches. It can be that maybe 10% to 50,000 laga te ase, chutu amount te. So there can be that combination, but primarily, ami khan para enika systematic banaise koile, ami khan karne easier hobo pay kurle and less decision making hobo lage. Itu approaches bi ami khan para apply kurle to ami khan para debt para freedom te joldi punchi bole laga chance to ase. Okay, so I hope itu para bi apni khan para notes likhishe. Aru debt freedom laga story bi ami la community te bishi ase. Kunuba khan para to 20 years laga home loan thaka bi yate ahi kena financial management hiki kena tahan para 5 years te record tahan para payment kuri kena debt free hua enika la story bi ase ami la community te. Aru kunuba to Prema Gurung, for example, Nagaland para ase tai. Tai laga loan to 10 lakhs loan thakishe, tai aru tai la husband laga to EMI, EMI enika jai thakishe takhan. Hoile bi yate ahi kena systematic hoi kena pay kura karne takhan bi within 22 months takhan para debt freedom to paishe. To enika hi bishi story khan ase, apni khan aru Facebook te jai kena saishe koile, Instagram te saishe koile, to huni bole paribo. Now, oi, iman itu koi ase, maybe you're getting inspired by now, and maybe you're wondering, okay, well, okay, sob manu khan kuri ase koile, how do I get to do it? Where do I start? So here's moi laga personal experience pra apni khan ke moi step by step kinia kurna shuru kuribo etu la rasta to kobo. First and foremost, resolve to start, stop thinking, start doing. Okay? Ami khan pra, apni khan pra goal likha bi bhabibi, challenges likha bi bhabibi, 2 years, 5 years, maybe 1 year, itu pra goals bi mon de ase, challenges te bi thaki na thakibo. To ami khan pra ek din to shuru hoi jabo, ek din to moi etu thik kuribo, enia nohoi na, choose today, aji shuru kuribi. No more thinking, okay? No more one day, someday I will do it, okay? One day, someday it will be done to nohobo. Ami khan pra hi kuribole lagibo. Nijor laga financial life to ami khan pra hi improve kuribo. Kunuba, unless dangor inheritance apuni laga hat te ahibole ase koise koile bhal ase. Otherwise, ami khan la wealth to ami khan pra hi build kuribole lage. Kunuba pra nokuri di. Okay? To itu karne apni khan pra, if you have had enough of this life of financial stress, if you want to really break out of this, then you have to resolve to start. Shuru to kuribole hi lagibo apni khan pra. Otherwise, we will continue to live like this. Okay? So I hope resolve kuri ase koise, resolve to start kuri apni khan pra book te likhibi. I resolve to start. Okay. Number two, research. Yes. Investment khan, money management khan, tools khan bishi ase. Get ready to research aru system to hikibi aru system build kuribi. Okay? Manu khan pra bishi bhabi math skills lage, itu lage, enika ase, enika eku nohoi, it's simple. Ami khan pra khali aste aste pra hiki kena jaise koile itu paribo. So research, aru enika hi ami khan pra research and study to Women on Wealth te bi kure. And we have a proper system. Itu system pra mani maiki khan all over India modot kuri ase, tahan pra confidence pra management and investing kuri ase. So do your own research. Don't depend on anybody, not even for the research. Don't depend on somebody else to, you know, help you with investments and all of that. Okay, you help yourself. Number three step ase today, investor attitude. Now, investor hoise koile, if you invest, you're an investor. Patience, willingness to learn thakibole lage. Naya concept ase, naya topic ase buli to overnight ami khan pra understand nokuribo. Patience pra ami khan pra continue kuribole paribo, kuribole lagibo. But itu sob patience and confidence kot pra ahibo? Willingness to learn pra ahibo. Okay, so one is be willing to learn. Ami khan pra life te age te ketia bi itu subject hiki na thaka nai, now is the time to get started. Next is discipline and persistence. Very important. Ami khan pra poisa aji invest kuribo, 3 mohina invest nokuribo, enia kurise koile ami la wealth iman grow nohobo. Consistent lage. Aru persist. Persistence is especially important naya topic hika time te, because apni khan pra uncomfortable bi feel kuribo paribo. Eku bi nubuji enika bi hobole paribo. But keep persisting. Aru itu tu investor laga attitude ase. So, and bring that discipline to invest regularly, to save regularly. Enia kurise koile wealth kile build nohobo, hobo ami khan la wealth. Okay. Then the next step to remember is mentors are a key. Mentor bisaribi. Mentors khan pra tahan la life experience pra ami khan la rasta tu olop easy kurai de. Mentors tu kun thaki koise, tahan nijor financially educated and tahan pra nijor financially informed decision inia lua khan tu tahan mentors thake. Financial advisor itu bi kiman knowledge ase najane. Sometimes sales people, okay, bank laga sales people may act as financial advisors, but tahan advisors ase na nai, itu apni khan pra janibole paribo by asking right questions. Aru itu right questions tu kot pai aibo? Financial education pra. Okay, so be very wary of this, that sales people are not financial advisors, okay, are not always financial advisors. To itu karne mentors are a key. Aru next secret sauce ami khan laga success te financial education aru ami laga community khan laga success laga secret sauce to ase community. Okay, ami khan ki doubt ase koile community te jabo, hudibo, enika modot kore. You are known by the five people you keep. Apni khan healthy hobole mon ase koile surrounding te five jon health conscious rakhibi. Takhan regularly exercise kuri ase, regularly healthy eating kuri ase koile apni bi influence hobo. You stay motivated, inspired to keep working on yourself. Similarly, apni khan wealth create kuribole mon ase, sabi usor te at least panch jon wealth create kura manu khan ase na nai? Aru apni khan kotha khan kore na nai? Kinika wealth create kore, kot pra hiki ase, kiman investment kuribole lage, itu instrument kine ase? Inika nai koise koile to build, find those people. Aru ami khan la Women on Wealth community te bi inika hi apni khan pra wealth creators to pabo yate. Women wealth creators. To itu few steps apni khan pra aji lobole para to moi ba share korise. Aru inika hi ami khan la community te ahi kena women tahan pra ketia bi investing nokora khan, ketia bi investment, financial discussions pra pulai thaka khan, aji la din te takhan inika conversations te bi participate kuribole pare with confidence. Aru they are constantly learning ami la community te, and the same experience apni khan karne bi available ase. Okay, so I trust that moi ba aji ki ki apni khan ki steps koise, itu pra value create hoise apni khan la life te. Aru etia moi laga, moi ekta question apni khan ki hudibo. Apni khan maybe realize kore na nakore that financial, personal finance te bishi topics ase hikibole. Aru bishi ase ami khan la life te implement kuribole tu wealth create kuribole karne, financial success karne. If you agree, then you can write it on your notepad. Yes, lots to learn. Now, my next question is, ami khan hoile bi inika hi etia kinika chuli kena jai ase, same habits, mindset, same level of knowledge pra hi chuli kena jai ase koile to, ami khan laga life to maybe struggle to kamti nohobo, right? Struggle to inika hi chuli kena jabo nishina lage. Future te bi inika hi saving nai koile future te bi maybe saving nathakibo. Inika hi experience hobo nishina lagise koile, then, you know, just write in your book that not anymore, right? If you want a different future, tamen pra action to alag lobo lage. And this is why moi pra apni khan ke share kuribo ami khan laga Money Gym program. Itu Money Gym program to moi pra bi kurishe, moi la sister pra bi kurishe, aru Nagaland pra bi maiki khan pra to kuri ase itu program to. Aru itu Money Gym program to ekta ultimate training system ase. Itu maiki khan ke to give access to financial freedom. Kinika financial freedom tak punchibo itu la rasta dikhabole karne itu Money Gym program to ase. Aru apni khan pra ki ki etia various concepts khan hikishe, itu program pra implement kuribole modot kuribo Money Gym pra. Okay? Aru maybe itu program to sob karne nathakibo, of course. Okay, to sob karne ase inika bi koa nohoi. Apni khan karne ase na nai, etu apni khan para nijor hi decide kuribole paribo. Okay, and apni khan la nai koise koile apni khan yate hi video to end kuribole bi paribo. Hoile bi apni khan karne ase koise koile to continue kuribi. Aru bi bishi wala hikibole mon ase koile continue watching this video. Otherwise, ami khan la free Facebook, YouTube, Instagram channels khan ase, ami khan la online money book club bi ase, tate para apni khan para value to loi thakibole paribo. Okay, and itya moi para continue kuri ase, apni khan sai ase, matlab apni khan serious maiki khan para etu video to continue kuri na sai ase. Okay, so if you are serious, to apni khan notebook te likhibi, "I am serious about my financial success." Okay, just pausing for a few seconds while you write that. And now, moi para ki ki etu video te kobo etu sob to apni khan serious and committed women khan lo te kotha kuri ase. Okay, and know that Money Gym to fail proof blueprint ase. Etu fail nokore. Etu fail kinika hobo Money Gym program? Only if apuni khan pura etu nijor laga life te apply nokorile, etu time te etu program tu fail hobo. Nohoile apuni khan para quit kurishe koile, koshish e kura nai kurishe koile, then of course this program will fail. Otherwise, record ase ami khan laga, etu tu fail proof blueprint ase, fail proof system ase. Okay? Aru apuni khan para hard work kuribole mon nai, dedication para kam kuribole mon nai, nijor laga life te poisa grow hoa sabole mon nai koishe koile, etu program apuni khan karne nohobo. Because etu program para it will require naya concept ase, new steps hiki ase koile, it will require apuni khan la time, effort, energy to make things work and to make things happen for you. And remember, decisions can change your destiny. Ami khan para decide kura nai koishe koile toh, ami khan fence te hi buhi kena thakishe, nothing is going to change. Okay? Aru ami khan etu program te kiman value ane, apni khan para 1 toka dishe koile bi ami khan toh 10 toka laga value tu dibo. Okay? So mark my words. Now, apni khan para itya bi sai ase, matlab, you are serious and committed and you want to go on and you want to take charge of your finances. Okay? So now, moi para apni khan ke program details tu share kuribo. Money Gym program tu ekta six step program ase. Okay, and for that, moi para apni khan ke screen te moi para share kurna step by step loi jai kena moi para apni khan ke dikhabo what we will cover in the Money Gym program. Okay, so just hang on for a couple more seconds. Moi para share kuribo. Yes. So here is the Money Gym six step program. Etu te apni khan para vision, nijor laga life laga vision, etu hikibo banabole. Apni laga current financial situation ki ase aro kot jai ase moi laga poisa toh consciousness build kuribo. Net worth ki ase etu calculate kuribole hikibo. Aro gap toh kote ase, moi yate jabole mon hole moi yate ase, toh etu gap te ki ase, kinika kurna etu gap toh moi fulfill kuribo, etu hikibo. Financial plan, retirement plan, especially retirement plan, aru nijor laga financial planner hobole, etu bi hikibo. Investment portfolio nijor laga banabole etu hikibo. Kinika kurna equity mutual funds apni khan para select kuribo, gold investments khan, and other safe instruments, etu khan bi apni khan para hikibo etu program te, okay? Then building financial integrity, a balance between immediate gratification aru ami khan laga future goals. Khali aji karne hi kam nokori kena, okay? Etu bi Money Gym six step program te apni khan para hikibo. A lifetime value. Now, lifetime value kile koi kile mane, aji apni khan para hikishe koile, till the time you're 80 maybe, apni khan para apply kuri thakibo. And that's why lifetime value. Similar to education, right? Apni khan para bacha time para ABC hikishe, words, sentences form kurle hikishe. Aji la din tak bi apni khan para English tu read and write kuri ase. You can understand English, and that's the power of building a skill. Itu anytime in your life, itu para madad kore. So similarly, financial education, itu program para loishe koile lifetime value te itu pabo. Kinika kurna living, apni paycheck to paycheck ase koishe, itu laga cycle para kinika kurna ulabo. Debt free. Aru staying debt free. Maiki khan para report kore ta tahan la savings 25% para increase korishe. Itu apni khan bi life te value pabo. Getting clarity on your financial goals. Be comfortable asking for money and talking about money. Okay, ami khan la financial planning, especially retirement planning, to apni khan para thoroughly hikibo. Aro at any stage apni khan retire hobole mon ase koile nijor para itu plan to apply kurna, nijor to calculate kuribole paribo. Nijor laga financial planner hobi. Rest of your life karne kunuba ke hire kuribole kam nai. Build an investment portfolio independently and confidently. That's the most important part. Aru step by step methodology nijor laga investments khan kuribole laga itu bi hikibo. Now, Money Gym te ki pabo apni khan para? Money Gym course content te apni khan para, you get clarity on your financial goals. Okay, building financial consciousness, roadmap to your goals, skill and action gap. Kile mane ami khan para action ki lobo itu bi najane. skill gap ki ase, etu bi najani thakibo. To etu karne etu identify kora, etu actions khan aru etu skill building tu kuri kena jabole, etu la road map bi apni khan para banabo. Basics of money, what is money, and apni la relationship ki ase money logot, etu bi explore kuribo etu program te. What is enough? Future value of your goals. Current value nohoi. Future te kiman poisa lagibo, kiman, kinia ora punchibo, etu la kotha kobo. Inflation, moi ba aji olop share kurise, aru etu la impact on your money life. Net worth ki ase? Asset allocation, kiman assets rakhibo, kiman percentage te lobo, etu sob tu kotha kobo. Monthly tabulation, financial integrity aru fulfillment. Building your investment portfolio, aru basics of investing bi apni khan para hikibo. Financial planning, ami khan la life te short term, mid term, long term goal hobo, etu sob karne planning tu kinika koribo, etu bi hikibo. Health insurance and life insurance. Apni khan la hat te etia health insurance, life insurance ase koile, okay, etu bhal quality la, bhal wala ase na nai, ki questions khan hudibo, ki ki sabo, good health insurance te, etu sob bi apni khan para hikibo. Then tax planning, okay? Konoba job te ase koile tax saving karne ki ki koribo, etu sob bi apni khan para etu course te hikibo. Understanding gold ETFs and gold funds. Not everybody wants to invest in gold jewelry. Aro liability bi ase gold ke store koribole. Etu karne etia alternative to gold instruments khan bishi ase. Etu laga understanding bi lobo aro apuni khan la investment portfolio te gold investment laga ki role ase, etu bi hikibo. Mutual fund, specially mutual fund study and selection, and much more apuni khan para etu Money Gym program te hikibo. Okay? Aru etu program te apuni khan para aji hi start kuribole paribo. You can begin on this today. Now, kinika kam kuribo? 10 video recordings apuni khan para pabo, Money Gym la video recordings. Aru etu video sai sai kena apuni khan para you will learn and implement. Etu logot ami khan para more than 25 supplementary videos on investment decision making also we will give you. To duita video bundle pabo along with Money Gym, ekta investment mastery la pabo, ekta apni khan para mutual fund investing de, etu sob pabo. So all in all, apni khan para over 35 videos etu program de pabo. Aru sob sai sai kena practice kuribole la karne comprehensive Excel worksheet bi already ami khan para etu course te di dibo. To apni khan eku formula khan lagabole kam nai, ready made structure to ami khan apni khan ke dibo. Aru etu sob video to apni khan para loise koile to lifetime access etu course te ase. Aro ami khan Women on Wealth, etu Cherie Blair Foundation te bi ase, ami khan India partners, aro that's what you get to see on the screen. Aro inika ami khan Teachable platform te etu course to ase. To kitia apni khan para access lobo, inia kurna apni khan para Women on Wealth Wow School for Women etu te connect hobo. Inia kurna Teachable te apni khan email address aro password lagai kena enter kuribo. And then apni khan la Money Gym course to dikhibo. And then you simply start watching the videos one by one. Aro nijor la life te implement kurna jabi. And that's not all. Okay. Video ekla di kena rakhise koile to apni khan para sabole bi paribo, ya maybe nasabo, right? Or apni nijor laga time te you might take a lot of time because etu support nai. Etu karne ami khan para live group support calls bi introduce kurna ase. Now, in the support group calls, what will happen? Number one, apni khan group te ase to target date ekta ase. To etu hoise koile fatafat apni khan para videos to complete kurna jabo, right? Next is, if you do that, to apni khan la life te velocity ahibo. Apni khan para fast forward kuri kena apni khan para nijor la goals tak pahunchibole karne actions to lobole shuru hobo. Next is live group support calls te apni khan para ki ki Excel te kam kuri ase, etu te feedback bi pabo. Facilitator para apni khan ke feedback dina, correct guidance di kena apni khan ke age progress te pahunchibole, progress laga path te thakibole etu para madad kuribo. Next is group support calls te apni la queries, doubts khan bi apni khan para ani kena, questions khan ani kena answer tu pabo. Aru next is Because apni khan ekla nathakibo, you experience the power of the community. Already, etu sob maiki khan program te thaka khan toh, they all want to build wealth. Aro apni khan enika lot thakishe koile toh, don't you think you will also build wealth? Of course you will. Kile mane sob mili kena kam kuribo. And that's the power and experience of the community. And I am an example of that. Etu te thakishe koile apni khan para dusra laga experience, life experience khan para bi apni khan para hikibole paribo. And etu live group support call toh every Saturday 5 PM te hoi, Zoom te ahi kena sob Nagaland la participants khan kiman ase takhan ahi kena log in kurina takhan practice kore. Now, getting started, your lifetime investment in your financial education. Remember, etu education toh apni khan para loishe koile, itya apni khan imagine kuribi 30 years old, 35 ase koishe, at least 70, 80 years tak toh apni khan para etu cholabo etu education toh. And getting started, investment in yourself. Etu la original price toh 30,000 ase, hoile bi special introductory price for Nagaland, exclusively for Nagaland, itya 10,000 rupees ase. Aru this is inclusive of all the Money Gym videos, the comprehensive worksheet, the videos on investment and mutual fund, aru live group coaching every Saturday. Itu sob laga milai kena only 10,000 rupees pay kuribo. Aru apni khan para itya commit kuri kena shuru kuribole mon ase koile toh 3,000 ekla pay kurina bi shuru kuribo paribo. Ketia 3,000 apni khan para pay kuribo, apni khan para video access tu pabo. And then next payment tu apni khan para second month te kuribi after 30 days. Itu piche te last payment 4,000 laga tu aru third month te pay kurina jabole paribo. Okay, so this way Nagaland karne easy banai di ase, step by step apni khan para month on month pay kurna 10,000 fulfill kurna itu sob tu knowledge tu pabo. Plus you will continue learning in the community. Kinika pay kuribo? Here are the different modes. Google Pay, Paytm, aro Google Pay, Paytm kuribole mon ase koile, even UPI, itu screen te itu payment code thaka di, itu di tu kuribi. Aro payment kurna piche te, itu niche la number te, 9999767492 te screenshot to pathabi. Itu screenshot pathaishe koile ami khan para janibo apni khan para registration to kurishe. Itu hoina piche te itu number para apni khan karne registration form ekta ahibo. Itu chutu form apni khan para enter kurishe koile, then apni khan laga video course laga access to ami khan para process kurna within same day course te access to dibo. Then apni khan para Teachable te login kuribo, and then your financial education, so that you may become financially successful. Itu la journey tu shuru hoi jabo. So I hope that aji laga itu video sa para apni khan para nijor laga life te ekta action lobole karne inspiration paishe, and you want to do this for yourself. Okay, and if you are ready, and itu life te apni khan para ek bar nijor laga upor te investment kuribole mon ase, go ahead and try this. If you have any questions, so itu same number te, 9999767492 te WhatsApp kuribi to inquire more on the Money Gym program. Okay, itu apni khan para ketia contact kuribo, the team will revert to you. So if you have further questions on the program, reach out and we will support you. And I hope that aji laga video para apni khan para value paishe, aru very soon apni khan ke moi para yate log pabo in the Women on Wealth community, so that we may all build wealth together. Aru ami khan para community te koi, we are better together, and that's truly what it is. So thank you aji la video sa karne, aru keep coming to Facebook, Instagram, and keep learning from these places as well. Take care, take charge, and see you on the other side. Bye-bye.